Axxam n Lwennas, on l'a classé patrimoine parce qu'il y a des raisons pour le classer. Nekkini, quand j'ai reçu un huissier s axxam n Lwennas, yewwi-d lkaɣeḍ belli tameṭṭut-is, elle demande est-ce que axxam ad yeffeɣ si l'indivision, akked ṭumubil, la Mercedes, deg wacu yemmut, ad teffeɣ si l'indivision, dinna yekfa lfilm. Axaṭer ṭumubil-agi, d tagi ay icehden déjà i leqrun ad d-iteddun, anza Lwennas atan daxel-is. Amek ad teffeɣ si l'indivision? C'est-à-dire, ilaq ad tettwixdem, ad tenz, neɣ yiwen ad yawi le pneu, yiwen ad yawi la chambre à air, neɣ d acu-t. Et ma ad d-tiniḍ axxam ad yeffeɣ si l'indivision, ad t-nefreq d tixxamin? Acu d-nenna nekk akked yemma? Axxam-agi ad yeqqim d axxam n Lwennas. Et Iwriten, win i d-iruḥen, mreḥba seg Iwriten-is, ad yezdeɣ, mais acemma ur yettbeddil daxel. Et d'ailleurs, même mi nexdem nekk akked yemma le dossier du classement, il n'a pas été fait au nom des ayants droit. On a refusé. Nni-as ad yettwaxdem au nom de Matoub Lwennas. Axxam-agi mačči d axxam les ayants droit. Xas bnadem ad t-yekkes si daxel lmux-is. Akuntur n trisiti, akuntur n waman, ar tura, les factures, c'est au nom de Matoub Lwennas. Ass yecban ass-agi, aql-aɣ 27 sna-agi seg wasmi yemmut Lwennas, timecreḍt n taddart neṭqen-d s yisem n Matoub Lwennas. Wagi d ayen i ɣ-yeɛnan. Nekni, Lwennas ɣer-neɣ mazal-it yedder u mazal later-is. Et donc, axxam-agi, il est classé patrimoine, axaṭer nebɣa ad yeqqim i lebda. Ilaq, il va nous survivre. Ur kkiseɣ i tmeṭṭut-is ad d-truḥ d lekdeb, parce que la preuve, asmi temmut yemma tedda-d yid-i si Fransa, neɣ ala? Twalam-tt akk da? Acu ibeddlen? Acu ibeddlen? Ur d-tusi ara seg imir-nni ar tura. Mais tura wigad-agi akk iheddren à son nom, est-ce qu'elle les a mandatés? Xaṭer ar tura nettat werɛad i d-tenni acemma. La seule chose i texdem, elle était contre le classement. Elle a été déboutée par la justice. Tenna-yak ur ẓriɣ ara, nettat ur lḥal teẓra, yerna nettat, elle a pas demandé le classement, elle a demandé la cession. Nekk akked yemma, on a demandé le classement, nettat, elle a demandé la cession. La cession, isem-is i d awal-is, d wagi umi qqaren lbiɛ. Donc, il faut pas inverser les rôles. Yerna axxam-agi, il est inestimable. Ur yesɛi ara ssuma. Ɣer-neɣ ur yesɛi ara ssuma. Win yebɣan ad s-yerr ssuma, ad yerr i wexxam-is ssuma. Tis tnayen, nekkni di twacult-nneɣ, et je pense 99% n twaculin n Leqbayel ur znuzun ara iɣsan imawlan-nsen. Yemma tenṭel di lḥara. Mačči d ad zzenzeɣ iɣsan n yemma. Donc, wigad-agi, heddren di rraya, parce que ils ont d'autres desseins, ils ont une autre logique d ccɣel-nsen, mais kul yiwen aqerru-s di tcacit-is, je le redis encore une fois. Win yebɣan ad yesɛu awal, hder f uxxam-ik, Hder ɣef twacult-ik, ma d tawacult-iw neɣ axxam-nneɣ, personne n'est mandaté pour en parler.